Laku noć, Alex. Ivane, čekaj. Što nije u redu, Alex? Bojiš li se mraka? Ne brini, čudovišta nisu stvarna. Sve je to tvoja mašta. Sve je to moja mašta. Probudi se, probudi se, probudi se. Alex, opet ti! Ne mogu spavati, bojim se čudovišta. Ne brini, Alex, idemo to provjeriti zajedno. Tamo je čudovište s crvenim očima. O, Alex, to nije čudovište, to je tvoja omiljena igračka. To je samo igračka. Da. Moraš to zapamtiti, Alex. Čudovišta ne postoje. U redu, Ivane. Ne boj se. Laku noć. Što je ovo? Čudovište, čudovište. Ivane, probudi se, probudi se. Što je, Alex? Ne mogu spavati, nešto je ispod mog kreveta. U redu je, Alex, idemo to provjeriti zajedno. Ispod kreveta je. Alex, to je samo auto. Oh, to je moj auto. U redu, Alex, vrijeme je za spavanje, idemo. Laku noć, Alex. U pomoć, Ivane. U pomoć, u pomoć. Što nije u redu, Alex? U ormaru je strašno čudovište. Što, nema čudovišta u tvom ormaru? Je li to noćno svjetlo? Da. Vidiš, nemaš razloga za brigu. Moraš to zapamtiti, Alex. Čudovišta ne postoje. Možeš li mi pjevati, molim te? Au, naravno, Alex. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder who you are. Ne bojim se. Čudovišta ne postoje. Još uvijek želim spavat. Vrijeme je isteklo. Vrijeme za doručak, Stefi. Ne, želim spavat. U redu, u redu. Evo tvoje omiljene igračke, Stefi. Lijepo odspavaj, Stefi. Hvala, tata. Dobro jutro, Ivane. Bog, pizza je gotova, jesi li gladan?
Ako netko pita, nikad nisam bio ovdje. U redu. Stefi, stani! Stefi, to je dosta, stani, molim te! Stani, stani! Moraš se odmah presvući, potpuno si mokra. Stefi, što se dogodilo? Zašto si bila u bazenu? Samo sam se onesvijestila, ne sjećam se ničega. To je čudno, idemo, Stefi. Hvala, tata. Biću u svojoj sobi. Samo ću leći na minutu. Stefi. Stefi, što radiš? Kasno je. Što? Stani! Stefi, vratimo se u krevet, vrijeme je za spavanje. Čekaj malo. Hej, Stefi, što radiš? Svi spavaju, ugasi to. Dobro, Stefi, dosta je, vrijeme je za spavanje.
Laku noć i ostani u krevetu ovaj put. Jesam li slijep, je li to Stefi? Stefi, dosta je, prestani, molim te, prestani, molim te, prestani. Što se događa, Stefi? Hodaš li u snu? Zašto imaš ruksak? Prerano je za školu. Vani je prilično mračno, idemo kući u topli krevet. Slatki snovi, draga moja, ostat ću ovdje kako bih se uvjerila da će Stefi ostati mirna u svom krevetu. Laku noć, Alex. Laku noć. Alex, što radiš ovdje? Alex, moraš spavat ovdje. U redu. Alex, što se dogodilo? Bojim se. Imam ideju, idemo. Jesi li sada dobro? Da, tata. U redu. Čudovište je ispod mog kreveta. Što se dogodilo, Alex? Čudovište. Ispod mog kreveta, ispod mog kreveta. Pogledajmo. Nema čudovišta. Nema čudovišta. Nema čudovišta. Nema čudovišta ispod kreveta. Ali imam ideju ako se vratim. Možeš li me nacrtati? Da, Idemo. da. Gotovo. Gotovo? Da. Wow, pogledaj, to sam ja.
nacrtajmo moje lice. Da. Ovo si ti. Ovo si ti. Da? Tako zabavno. T-shirt. Da, majica, da. Gotovo? Da. Slikali smo sliku. Izrežimo me. Da. O, super. Izgleda li kao ja? Da. On će te zaštititi. Da. Oh, yes. Slatki snovi, to sam ja. Ja ću te zaštititi. Laku noć. Laku noć. Što se dogodilo? Čudovište. Alex, što se dogodilo? Tamo je čudovište. Čudovište? Tamo? Provjerit ću. To je igračka. To je igračka Buba Švaba. Samo igračka Buba Švaba. O, Marshall, zdravo tamo. Idemo. Alex, on će te zaštititi, uzmi ovo. Lezi. Laku noć. Slatki snovi. Alex, pomozi. Alex! Pomozi, Alex, pomozi mi. Što se dogodilo? Tako sam prestrašen, netko je ispod mog kreveta. Nema čudovišta. Jesi li siguran? Da. Možeš li provjeriti, molim te? Oh, yes. Luke je. Luke, znam da si to bio ti. To je Luke, naš pas, Luke. Štene. Laku noć. Laku noć, bok. Nema čudovišta.